Kardom, jirpo lapen jirpi atum, pini lethot sitame neli puthot video nangvanpi chelo. Beha bepar klem un nangji jirpo atum. Klem pame kalo pulote ale do, lasi bang akhei atum abangke la beha bepar pen alongsi chepangrenglo. Non neli hormu van vandim along pen pusitame ladak ke kejum nai sitame arnisi along hadi suri phokep kejum nai sitame selenglo. Arnisi along suri phokep pulote suri pho ke lake alelo. Suri pho pulote chiklo jon ke 1,50,000 along jirpo atum. Lake alelo. Pulote government asakori along abangke high ranking along le matang pusa ko-anlo salary ke, labangke IPS, IAS atum asalary ansi dokoklo, 1 month si 1,50,000 pulote. Sitame alimit ave. Lapen abisi tame longlok ta thek athe, latum hedi non neli hormu van adim along aparo ladak abangke seleng abangke, nangli market arni lo pote seleng piklo abisi, dak ke lakh isi ba lakh isi suri phokep an abangke selenglo. Inut si suri kep suri ingkoi si hormu pon-i. Anuttin mane la dokan, arong along dokan an tame daksi hormu enam dam mati. Anke ladak ke arnisi isi alongsi, inut alongsi, suri kep suri ingkoi si marvanpo alang along pen. Pulote arnisi along alang market arni thu ke, 1 lakh above si selenglo. Ke 1 lakh pulote lake 10,000. So ateng seleng pulote alang per month along ke, 3 lakhs lo jirpo atum. Sai sapo ma jirpo ko-an nangli kelongji. Ke 3 lakhs ke government sakori ke nahok sitame ave bo. Per month an 3 lakhs ke. Lasi hedi, beha bepar tame hedi, klem un nangji jirpo atum, klem pame kalo pulote ale dolo. Sitame rong along abangke la-an ke ave he, ta rong along tame klem pame do meka ason hormu pado-olo pulote seleng po dak sitame. Neli patumi alam video along sitame pulo. Suri kep ingkoi abangke dak sitame, jera abangke longlo, ada ale abangke longpo pu neli sitame pulo, chiklo jon abang. Si sapon bomlo, pini la sapon ni kone longji, labangke nang bomlo, suri pho. Pini suri pho lo. Amojoi abangke ko-an nangli doji, amojoi abang pini jumpik, amojoi.